pozivam da kao i svake godine zajedno budemo na molebanu koji će za novo 2014. ljeto da bude srećno i blagosloveno služiti njegovo visoko preosvećenstvo mitropolit Crnogorsko-primorski gospodin Amfilohije sa sveštenstvom. Hvala vam i dobro nam došli. Idemo li narod? Čekaj još malo. Dobro. Blagoslovi, Vladiko, i blagosloveno carstvo Otca i Sina i Svjetog Duha, sada i svagda i u vjekove vjekova. Vidimo se, Majo, čao. Vidimo se. Ćao, vidimo. Idemo se, ajde. Čajnje Tvoje da pride carstvrije Tvoje, voda Tvoja jako na nebesi i na zemlji. Nasušni daš nam dnevno, stavi nam Bog i na sve jako zemlje, stavljam nam nikom naši. Tvoj iskušenje, izbavi nas od zla. Jako Tvoje carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svjetog Duha, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Hodite, poklonimo se, pripadimo caru našem Bogu, hodite, poklonimo se, pripadimo Hristu, caru našem Bogu, hodite, poklonimo se i pripadimo samome Hristu, caru i Bogu našem. U Tebi je uzdanje Bože, Tebi pripada hvala na Sioni, Tebi se slušavi zavjet i Ti slušaš, molitvu Tebi dolazi svako tijelo, bezakonje me pritiskaju, Ti ćeš očistiti grijehe naše, blagonome koga izabraš i primaš, da živi u dvoru Tvom nas i Ti ćemo se dobro. Dvoma Tvojega svetinju crkve Tvoje divno nam odgovaraš po pravdi svojoj Bože. Spasitelju naš, uzdanicu svih krajeva zemaljskih i naroda preko mora daleko koji si postavio gore. Svojom silom opasno se jačicom ispričavaš vojsku mostu, ukuvala njihovih i burno po narodima. Boje se Tvojih čudesa koji žive na krajevima zemaljskim. Sve što se javlja jutrom i večerom ti budiš da slavi Tebe. Nagledaš zemlju i zalivaš se obilno i obogaćavaš. Potok je Božji pun vode, spremaš za njih žito jer se tako uredio. Brazde njezine napajaš, ravniš grude njezine kišnim kapljama. Razmekšavaš se, blagosiljaš je da rađa. Ti vjenčavaš godinu kojoj dobro činiš, stope su Tvoje pune masti. Ti upaše po pustinjama i kumovi se opasuju radošću, luke se opasuju stazama i polja se zavljevaju, pšenicom vesele se i pjevaju. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, ninji i prijesno u vijek i vjekova. Amin. Aleluja, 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 slava Tebi Bože. Aleluja, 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 slava Tebi Bože. Aleluja, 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 slava Tebi Bože. U miru Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilo. Za višnji mir i spasenje duše naše Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilo. Mire svega svijeta za blagostanje Svi Gospodi pomiluj da pjevamo. Svi. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilo.